buenas, ya estoy aquí. ¿Y qué os traigo hoy, Mari? ¿Qué te traigo hoy? ¿Qué te traigo? Pues en el vídeo anterior, en el otro vídeo yo os expliqué que Glossybox está a la venta en España y es la edición inglesa. A mí ya me ha llegado la mía, la Glossybox, pero de edición alemana. Y está muy bien porque así veis las diferencias que hay entre una edición y otra. Esta es increíble documento, todos los productos que trae. Vais a flipar, porque es que no tienen desperdicio. Bien, es la Glossy Timelestreat. Se ve así por este lado. Y por este otro viene una frase, que normalmente no vienen frases en las Glossybox, pero viene una frase que dice: Beauty is buying the best posible versión de... A ver, la belleza saca la posible mejor versión de uno mismo. Algo así, os lo traduzco escrito porque, si no, catástrofe. Catástrofe, así en inglés. Yo os lo traduzco. Bien, vamos a ver qué productos trae. Como os digo, esta es la versión alemana y hay muchas diferencias. Entre la versión alemana y la versión inglesa hay muchas diferencias. Una de las diferencias es que en la versión inglesa vienen en todas las cajas los mismos productos exactamente y en la versión alemana no, cambian los productos, cambian bastante. Y a mí, por ejemplo, en esta vais a flipar los productos que vienen en esta. O sea, en la versión inglesa también os conté que viene un folletito, o sea, un folleto no, una cartulina donde vienen los productos que vienen en cada caja, un poquitín de información y aparte vienen los precios de los productos del tamaño original. Y en la versión alemana no, en la versión alemana antiguamente venía un folleto explicativo de varias hojas, así tipo Look Fantastic, tipo el folleto antiguo de Look Fantastic, donde venía mucha información, mogollón, pero hoy en día ya ese folleto no viene tampoco, y lo que viene es una cartulina con un código QR. Os dejo ahí el código QR por si os lo queréis descargar, que no sé, igual os apetece tener la información más concreta de todos los productos. Y aquí lo que te vienen, los productos que te mueres. Os dejo los precios puestos en edición porque ahora mismo no los tengo, ¿vale? Y vais a ver qué diferencia. En la caja inglesa ya os comenté que iba a venir de la marca un bálsamo capilar de la marca Paradox, Wear Paradox. Va a venir también un gel para las cejas de la marca Crop BFF. Va a venir de la marca Vegan un tónico que es en tamaño original. Luego de Rituals viene un mist para el cuerpo y para el cuerpo y para el cabello, y viene también un eyeliner de la marca Yamasqua en tamaño viaje. Y en la alemana, flipa con floppy. Se abre así, viene también eso con su papelito, viene con la pegatinita de Glossybox y vamos a abrirla. ¿Qué viene en esta caja, Mari? ¿Qué viene? El primer producto, una crema hidratante de la marca Nivea en el tamaño original, que pesa una barbaridad, es de 400 mililitros, así que claro que pesa. Y es una crema una body lotion de lavanda de 48 horas. Nos dice que es hidratante para 48 horas y que es un crema body lotion Pflege Serum, o sea, un serum de cuidado. Nos dice que es con un aroma relajante a lavanda y es para pieles secas o muy secas. No, normales, están muy secas. Bien, 400 mililitros de producto, ni más ni menos. Está muy bien esta caja. Estoy viendo que vienen 5 productos en total, pero es que mirad qué productazos. O sea, en la inglesa vienen 6, creo. 1, 2, 3... Ah, no, también vienen 5, pero mirad qué diferencia. Primero, la crema hidratante en tamaño original. Ahora viene un esmalte de uñas de la marca Nails NC,
Y es este esmalte rosita muy bonito, que a mí esto es para hacer la manicura francesa, me parecen súper chulos. Es en el tono My Fair Lane. Y mirar qué bonito. Y estos esmaltes están muy bien también. Es una marca inglesa que es muy buena. Siguiente producto que viene es de la marca Note, un labial. Y es en el tono, a ver si lo veo por aquí. En el tono nos dice que es un lipstick cremoso y es el tono 21. Y mirar cómo se ve. También tamaño original. O sea, no sé ahora mismo el precio, pero vaya, ya os lo pongo en edición. Y todavía quedan 2 productos, no, productazos, Mari. Suscribirse, compartir. Os dejo abajo el link para que os podáis suscribir a la caja de Glossybox, a la edición inglesa, que ya habéis visto en el otro vídeo los productos que va a traer, y para que podáis comprar también las cajas especiales inglesas, que son una bomba. Y os dejo abajo el link con el que tenéis un descuento, ¿de acuerdo? Así que ya sabéis. Siguiente producto que contiene esta caja es de la marca Hello Body y es el Coco Smooth. Y es una crema en tamaño original, una crema para el contorno de los ojos. Es de 15 mililitros. Hello Body, ya sabéis, es de la misma empresa que la marca Banana. A ver, y es una marca también muy cara, con productos muy buenos. Y a ver lo que nos dice. Nos dice que es hidratante. A ver, yo sin la lupa y sin las gafas. Catástrofe, Mari. Catástrofe. Voy a encender esta luz a ver si así veo mejor, porque es que vaya. Bueno, sin más, que es hidratante, es para cuidado. Pues ahora mismo, bueno, os dejo descripción abajo, pero de todas formas, os dejo descripción aquí, así que es cruelty free, vegano, todos productos de origen natural. Y esta marca está muy bien. Y también, lujo, Mari, cara carísima. Suscribirse, compartir, para que estas cajas se entere el mundo mundial, para que se entere el mundo mundial de estas ofertones, y para que veáis las diferencias que hay, porque yo os decía, Glossybox tiene que llegar a España, Glossybox va a llegar a España, en algún momento va a llegar a España, y parecía como que, sí, Eli, sigue soñando, Eli sueña, tú sigues soñando, que no, que aquí no llega de nada, aquí no mandan de nada, aquí lo bueno no nos lo mandan. Sí, ya tenéis Glossybox en España. Me pone más contenta y me llena de orgullo y satisfacción el haberoslo contado. Sí, mucho. Y el por último, pero no menos importante de esta caja, aquí es donde va y ya te mueres. De la marca Avant, que viene de la marca Avant, el Collagen Intense Radiance Activate Serum. Este es el que estoy usando. Estoy utilizando yo ahora un serum de Avant. Los serum de Avant son una maravilla. Se absorben, o sea, es visto y no visto. Te dejan la piel súper bien. Luego el resto del tratamiento que te aplicas lo absorbe en un momento. Yo los serums de Avant, una bomba. Y eso, 100 euros tienen la culpa, porque los serum de Avant, o sea, productos es de 30 mililitros, no viene en el frasco original, que los frascos originales de Avant son de cristal, pero viene en tubo y el producto el mismo, que es lo que nos importa. Y chollazo. Bien, este nos dice que contiene colágeno hidrolizado, lecitina, retinol, ribonucleólico, o sea, lo que me hacía falta a mí. Así que mirad qué productazos. De Hello Body, el contorno de ojos, el serum de Avant, el esmalte de uñas y el labial, y la crema hidratante. Me parece que esta caja de Glossybox
le gana a la versión inglesa, pero por goleada, además. O sea, no un poco, no, por goleada, porque mirar qué productazos. El valor total de los productos no lo sé. El de la caja inglesa no os lo dije. El valor total de los productos de la caja inglesa es de 66,49 libras. Pero este por lo menos es de 130, 150 euros. Chollazo, Mari, chollazo. Así que nada, yo espero que os guste mucho el vídeo, espero que estéis muy bien, espero que estéis disfrutando mucho con todas estas novedades, porque llevo una semanita que no paro de enseñaros cajas nuevas y de abriros un abanico de posibilidades. Así que ya sabéis, compartir, mirar, muy importante, Instagram, mirar la pestaña de comunidad de YouTube, porque ahí os informo, te informo de todas las ofertillas que me vais contando, chollazos. Todos los chollos que me decís, ahí que os los dejo, así que estaros atentas, porque no puedo hacer vídeo para cada cosa que me entero. No puedo. Ah, bueno, os puedo contar una cosa, sí que me acuerdo ahora mismo, que es que Iririchi, que es muy maja, un beso muy gordo, Iririchi, me ha contado que están de oferta las paletas de Anastasia Beverly Hills en Douglas. Tenéis el link en la pestaña de comunidad, por si no me acuerdo de ponerlo aquí, lo tenéis en la pestaña de comunidad. Están ahora 27 euros y pico, o sea, ¿qué más se puede pedir? Que estéis muy bien se puede pedir, que disfrutéis mucho, que viváis la vida sin máscara, sin máscara. ¿Sabéis una cosa? Para así, a modo informativo, que aquí en Alemania la máscara en la calle no ha sido nunca obligatoria en todos estos años. Así que ahora que vosotros ya no tenéis que usarla, nada, que disfrutéis mucho, que volváis a ver vuestras sonrisas, que os podéis volver a mirar y que no solo tengáis que intuir una sonrisa en los ojos, que ya las podáis ver así, ¿vale? Así que sonreír mucho, mirar mucho a la gente y sonreírle por la calle, que lleváis mucho tiempo sin veros los dientes, como decía la Pantoja, dientes, pues ahora a enseñar los dientes, ¿vale? Un besazo muy gordo, disfrutar de la vida, disfrutar del día y estaros muy bien. Aguri. Chao.